Кадыров Ахьмадан цӀарахчу нохчийн спецназан командиран гӀоьнча оьрсийн эскархойх оккупанташ аьлла. Оцу кепара йоза тӀехь долу сторис гучуелира капитан Салтаев Ильясан Instagram агӀонехь 1995-чу шеран дечкен беттан дуьххьарчу дийнахь Соьлжа-ГӀалин штурмерх лаьцна комментарий еш. ТӀеман заманчуьра Соьлжа-ГӀалин суьрташ бухахь яздина спецназхочо, масех дийнахь нохчий хӀаллакйина дӀаехира федералийн отрядаш, бӀеннаш техника, эзарнаш байина оккупанташ Ӏохкура Соьлжа-ГӀалин урамашкахь. Йоккха гӀовгӀа иккхира Салтаевн сторизан гонах. ТӀаккха эскархочо 95 эзар стаг аккаунте язвелла хилла шен агӀо дӀаяьккхира. Шен агӀонера статус аьрзнаш динчул тӀаьхьа дӀаехира ша аьлла, кхин цхьа сторис зорбане яьккхира цо, шен агӀо дӀакъовлале хьалха. Дукха ца Ӏаш цуьнан аккаунт меттахӀоттийра. Кадыровн цӀарахчу полкан официалан аккаунтехь цхьана а кепара йина комментарий яц лакхарчу белхахочун резонансе дӀахьедарх лаьцна. Ша Салтаевс Грозный пачхьалкхан канале дӀахьедира, шен скриншоташкара дешнаш харц даьхна интернет-питанаш аьлла. Хьалхо резонансе дӀахьедар дира «Единая Россия» партин цӀарах нохчийн парламентан депутато, цхьана хенахь Ичкерин тӀеман министр лаьттинчу Ханбиев Мухьаммада. 2019-чу шарахь оппозицин политико Навальный Алексейс видео яржийра Ханбиевх лаьцна. ХӀетахь шен Инстаграмехь хӀоттийначу эфирехь цо дӀахьединера оьрсий ца безарх, ша Ичкерин воӀ хиларх. Шен дешнаш нохчийн маттера нийса гочдина ца хиллера аьлла дӀахьедира цо тӀаьхьо. Ханбиев депутат, къепе латторехула хеттарш луьйчу комитетан куьйгалхочун гӀовс ву. 1995-чу шеран керла шеран буса Соьлжа-ГӀалин йинчу штурманца болабелира Нохчийчохь хьалхара тӀом. Оьрсийчоьнан тӀеман ницкъаш тӀелетира еа агӀора, амма гӀала схьаяккха ницкъ ца кхечира. Шина баттахь бина хала тӀемаш бирзира инарлан Лев Рохлинан тобано Къилбаседа-Малхбален агӀор тӀелатар дарца. Оцу операцехь вийра 35 эзар стаг, шайлахь 27 эзар маьрша вахархо а волуш.